As I told you, tugomba twakire rapper niwe aje guperforminga right now yitwa Irakoze Pamela. Pamela, Ego. Ego. Wajuri tayari? Ego. Biti nimekata. It's an media. Gabi Para comes again. Lunjan Gab. The best lapper. Pretty monster. Queen of Drago. I come to show the world that I'm talented. To sing's my hobby. Let's go. Okay. I woke up in the morning when it was raining. I started to hear the freaking about something. I found myself learning when the bell was ringing. Yeah. People thinking that I'm joking. To sing love is something which is fucking. Let me into the gum and they show most of them that to sing hip hop love is not a game which anyone can break. You must check a brain no matter about the lane. You must check a brain no matter about the lane. You must check a brain no matter about the lane. You must check a brain no matter about the lane. I agree whoever me. I keep up working hard. I don't care for those who feel excited. I'm a grinder for my yada. I see the way. I hope I will refund my day. I pray every day, Monday until Sunday. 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 I'm talented. To show up my song is all I needed. To participate in competition and succeed. To participate in competition and succeed. Yeah. To sing is my hobby. I needed somebody to touch my body who is now already. To say I'm the only one, I can't let you alone. I'm gonna make you crazy. Never looking like a lazy. Yeah. I like eating maize. Are you ready eating cheese? I like eating maize. Are you ready eating cheese? Yeah, yeah, yeah. Yeah. My chunks are known. Then I've grown. This song's my own. Just started coming down. My chunks are known. Then I've grown. This song's my own. Just started coming down. Yeah. Let me sing and say that I'm talented. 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 Bulunjan guy, the best rapper. Bulun generation, we got a talent. Yeah, yo. Thank you. Gaga, Pamela. Oui. Hey, Fizo umesikia punchi. Ni mistari yako Yeah. Unapenda Kiingereza sana But even Kirundi, I can try. Even in Kirundi you can try, right? Yeah. But you know what? You're in Burundi, right? Yeah, I'm in Burundi. So if you're singing in English, nobody gonna understand you. Yeah. Ukitaka kuendelea hivyo inabidi kwanza afadhali hivi hata Burundi hivi tunasema Kiswahili hata shuleni. You understand that, yeah. Right? So ukitaka watu wakuelewe sawa. Yeah. Wakuelewe sawa. Yeah. Inabidi kwanza wachanganye na lugha ya hapa na Kiswahili kidogo. Nimependa maandishi yako sawa. Kama ndio uliandike kwa sawa. Mimi nimeandika. Nimependa maandishi, rhymes, fresh sana. Thank you. Mimi nataka tukutanane final tu. Mimi najua utawapiga. Kwenye rap. Mgari hiki ni kihungu wangu. Aha. Hapa sikusikilia hivi tu. Lina. Mbona ucheki leo? Una sira tukumbini babu acha baendelee bato. Leo nimekuja na kula mavuvi kama wao. Usione ni mchezo hapa. Iko na limawe hapa pembeni. Still yawe, kitty cat. I like it.
Merci. Ikindi nacho, I love the look. It's just Thank star, you. star look, you know, Yeah. gangster style. Thank you. Easy style, yeah. Easy style. She's trying. You ndani ya game. That's Sawa not, mwache. that's not original, you know. Alina kamkase kakapiga piga. Sawa. Fake it till you make it. Fake it till you make it, girl. For sure. Yeah. Nakunze English yawe. You know, ari kintu wagerageje kugira. Sinzi ko ari kubera you don't know English. I'm not saying that. Mugabo waraiminze amajambo y'icyongereza uchuvanga n'akantu zenya katonasyo k'ikirundi. You know? Yeah. Can I listen to that thing? Do that again. Yeah. Do that. Let me sing and say that I'm talented, yeah. Let me sing and say that I'm talented, yeah. Let me sing and say that I'm talented, yeah. Let me sing and say that I'm talented, yeah. You're Isana talented, Media. girl. Thank you. You can do it. Talented Dio. God bless you. Let me sing and say that I'm talented. That's you are talented. Hey. Sasa Mambo nagerageje kuvuga ko yakovanze n'akantu k'ikirundi. Subiramo yombe rudia gaske. Ako nyene. Let me sing and say that I'm talented, yeah. Let me sing it. Wow. Kakugenge. That's good. Nafana ongeza akili hizo problem akiandikaga hapa avuti. Akili naweza kuvuta. Unaweza? Navuta tena mara moja. Naongeza. Juu ya masikio yako ya kusikia vizuri. Punchline kali eh? So, bon, nari ikintu mfise cyo kongeraho uretse ko twaryohewe Yeah. kandi icyo nakunze nuko niwe mukobwa wenyine yiyemeye yiyandikisha muri rap. So rero we have many talented. Yeah, thank you. Chambuchiwe talented Dio. Yeah. Is it you? No, it's No, not. it's not yo. It's talented. Eh. That's what I'm saying. Yeah. Oh, yo. Talented. Okay. Congratulations. Yeah, thank you. Yeah. Mimi nataka tukutane final huko. Merci. Yeah. Congratulations, Welcome Pamela. to the Bantu girl. Bantu, yeah. Ile ilikuwa beat namba ngapi? Msema Beat number 5. Number 4. 4. Eh. bakoresheje amabiti nyinshi zakoresheje. Twari twakiriye umurapa agira nimero ya mbere mu ba rappers. Reka twakire ukurikira nawe sundi yitwa Gachiyugenge Arno. Gachiyugenge. Umeze neza? Bonbon. Kwenye mic. Yes. Umeze neza? Fresh mzee. Witeguye bien? Bien. Uretse ko mic iri hejuru. Manure? Aunsa? Amutachana fresh eh? Beats number? Tachana bien. Beats Arno. number ngapi? Namba 4. Okay. Uko tayari? Niko Nataka tayari. nikubalishe Kiswahili nikubalishe ile jana ya ma. Yep. Uongo. Yep. Tuchane. Isana Media. Present. GAP. We. Skrpa. Skrpa. We. It knows that they're lazy. Navuye down to up. Uyu muziki nafashe risky city to city n'ibindi byinshi nasanze bose bihaye biti fuck. Mbega badatu umuziki niki nafashe indege na pikipiki kugira menye umuziki niki plug. Shaka imani muri briefcase. Aba haters badashaka konsinda na basi barap. Bitch you weekend. Bitch badashaka konsinda bobose na basi barap man.
Every day shakisha money, money, hey, money. Getting nothing is in good Bugatti, yeah, money, yeah, money, yeah, oh, money. I need the money with money. I want the money to cut on my hits. I want the money to some of my weed. I want the Europe done and the baby because I could get out to your summer tea. I need the money to get on the rich. I need the money since I'm feeling. I need the money to get on some body to go to the friend with get killy. Yeah, who got a got to get up in the titty. Bimeze nko kwinjira ishamba hip hop nigifashe kibiri nigivunitse ndakanda rap ni style ya rasta atali ya Babylon take life n'umuriro ndawatsa ukagira ndi mu gikoni rap ni yindi devo mu gatondo mu jodi datoga nivo utemere kuko nivyo niyo rap ikunda abakuru n'abato rap ni shentu rigato kuma freestyle commando abana bafisinga bideno JB jendi hano yeah atubaho ibintu biryoshe ni verse nk'udamu ni poshe ni freestyle tumurido nigane chidumurido hiyi nikaza kubari gwese yaba mumeka mumef katema yumvira my verse welcome to the rap nation trap yapi na maniga tuje kumuhanda el phantom ngana yara tselunganda tunyo muheda kubicaranye n'ibicumundo n'byaba verse ndabishire ku ndunduro baravuga vice nkiri mu gacirere gusa ndabatahura ni mwani mutu wandiwe tumwe mu baniga badafata n'ibishibuka tumwe mu bapima n'imitima ikakiyiruka ndarasara tatatata nishamike muri kaje ndapona papa fasha kunyongera inota henja mu bushanzo kuruka mu misanaba fataje wadiko mundekure bana bakuko iyi ni mituragana inkuba n'inzirazi tumukubaganye buri gihe nije ngotse ndabakora mu bwonko batujya mu peti ninde ko hondi paramiye ni ngo muri pyramid come in my home so I am the boss needs a front door me look at my dad so I got my fed when I come home I am the rapper so beating the flapper but mega the machine gun now waka flaka so we did the push ukamego dumuta the band ndibukana kera tukichana freestyle fati bisiko tukirukana mashetani abaniga bukuri tukamika imidari mugamana mutafenge tuma tumanikidala pomu maniga tukamatwereka mapinga yuko tutubaruta tukiyamira ku matep rap kama shuki twanika nka dab tunapaduti parapanda na way down to up uyu muziki nafashe whisky city to city n'ibindi byinshi nasanze bose bihaye igiti fuck Bega badazo muziki niki nafashe ndege piki kugira menye muziki niki blood. Give it up to Arno. Hey, Arno, ni sawa? Ni sawa. Congratulations for the performance, man. Thanks. Hey, Fizo, what do you have to say? Andy aseme kwanza mimi ndasema baada. Andy, Fizo agufitiye agakemanyi ngaha nyene. Your watch. Andy. Agiye yumva ibintu muri. Andy. So kuri jewe. Boya bimbwiye nabonye aka message ka Fizo ngaha araza kubikubwira wenyene. So Andy wewe wanditse deja ataratangwa no kuririmba. Reka wanditse amanota. Reka bonne chance muri étape ikurikira. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Line. Merci beaucoup. Wow. Just ndo murapeza ariko vema. Ufise flow zirenze. I like it. Arno unafutaka bange? Unaona na Bob Marley we? Bob Marley ba aweze bichika Burundi aiteke mafuta bangi wena kwa msarisha anaona nanga na pita atabikwambia inbox utaniambia inbox kuna shit toa mali Badinit. Simple. Unaona na Bob Marley we bien. Bob Marley ko sawa Arno, oui, urarenze man. Merci beaucoup. Urarenze vraiment. Nzo novuga urarenze. Merci beaucoup. Ukunwa kinyanya na beat man. Bafabirofu ni bafabirofu. Fabu. Fabirofu ngona banani ni banani ndo banitaka ngo ni bakingi ba rap hapo na B-Face. Na Fabirov Magic Soldier Kingorongoro n'abandi numbers telefone rudie murape wangu abitwa kona ita black duherutse konzo ubonaho ni ngumi hivi ni karate na mateki yo Arno oui. En tout cas man urafise talent Merci. C'est tout kuri beat vraiment yeah kuno kina na majambo kuno tugo kuno manuka uruva man yagukomye
Sema mna adabu mwe bapetea mna adabu mwe. impamvu tubikora kujya ni kubera ko aho dushaka kugera ubu tuko turaraba umuziki aho ugeze ku isi yose kujya abarundi twabamba badushira inyuma buri gihe cyose mu bukene bavuga ngo nikisho gihugu cyanyu oya nitoba dushi oya nito twishira inyuma si bare bangire niba For sure. tutishira inyuma deja n'indirimbo zacu n'indirimbo z'abarundi ntazo bavuza umva nito twishira inyuma ngabo ibyo ntibizoguca indege courage je nshaka kubona muri final kandi nshaka kutwara igikombe mu barape Bina n'abandi nimba bakora tubona bashi mimi basi ni uri aha je niho natangaza ngo nuvizaje kudupanda ngango ndufanara akiri wabikuye he nabonye muko mnafanya kare hari ibintu byitwa kudundika sasa Fizo rapper wanacheza hivi unasikia si yango boom rapper wanacheza hivi What do you have to say, Esther? jewe vraiment sindi mu rapeza ariko ndumviriza kandi da feelinga the rhythm urumva yego the rhythm jewe ni injana wewe wambonye ari nutabonye namakuru afise so rero jewe amanota namaze kuyandika ya naza ko tuzohura muri finale. Merci beaucoup. Arno, congratulations for the performance. We wish you all the best. Comments zilikuwa poa, I hope. Umezipokea comments fresh ya? Ego naho bombwira gute ntebeza kubishima kuko ndavyumvise kuko ndafise n'indi chance imbere. Thank you. Merci beaucoup. Thank you. Respect Arno. Uwo yari Gaciyubwenge Arno muri mu ba rappers dufise. Reka twakire umu rapper akurikira nawe suwundi yitwa Tunezerwe James. Ametoa maske sasa. James ni sawa? Sawa. Umeze neza? Sawa. Mbona umetoa maske sasa? Artiste no guhinduka. Isana Media. Scream to nature. No name. Oh. It knows that they're lazy. I remember first time najenga hanari namba imaske sinagente no name no pain no gain ni okay nahindo yubone twa scream kubw'impanuro za TV bisindoto zo gukorera mamiri yoni singere bikomeye nka pantu boyi discipline no gukora biri on me muri kisiri muri money nyita James miga cash penzi bakamamagara ngo scream polisi magarise ngo bugenda baba nk'ipiri na pesi zirenga amajana Shaka ke shaka mula time nakajabu kato Simba return homi wanje bakaita kukirimba Yes of course I'm the goat Biri repetitive kiyemera Why my nigga you got me the better Kibondo kiri kubibero Sanyo muriro Kibondo bona wawuzi ndero Yo kwere nigga no comment Urajuna sana riko si somet Round here this tunataka kashe people zose tuzishire down Kero siri ni ompuka muriza kwa taba bire Batajya nyumbani Niki bigwaye kibyatsi kishina kimenye umusi wa ibuye For really wishani kabisa bagatangara muraho tazikuye Maintain such a purpose Toga kesha ronke yaga success Nigga verses, nigga races Pega cheesy ma degrees Rappende kina na brrrra Daka ndingigishi rrrra I can rap chane goes Rap ya jimeze ngimiri rose Nurisa flongi kibombe Fake cheese kaba futi shigomez I can rap chane goes Rap ya jimeze ngimiri rose Nurisa flongi kibombe Fake cheese kaba futi shigome Kukora evidence nigga ni your legacy Ogwaye rappers and tabuja ni temeresi Ifashije FM nigga ujuja badem Neshakisha FM zifashirizaga family Dikari misira mapara masari mutuninge sayi mujoninge live Ajina fibi mufende na like ni sana mu media Sivyoga M sumbereza pari muri rock Sikari chese ninya serikari muri market ningare Pepa ni penny wateli chotaji Urabaza bambonye ndabuzi gitari Shotoka nije makatse kiyayi bamwe bari hanze na tengezi ndani Tunetea mliflow niyo code If some ring ya matoli like a code Haters mwene yani kuri good Nsaga butasina bawani bitabije Hey, you're the pitcher. If you're good, you're muri kitchen.
wiyandikishe muri rwanziza bw'ubucikalete ushaka gutsinda amagori mutumbereze umukeperi utera hatabona cyane ikaba kasi akaguma aryamye utsikane nk'uko iyo ufise by'ukora urapowa kidogo natamikona hip hop niyo nyene mushinga indo gatera ifana cyangwa ukaja kugoba welcome mutoto bateki Rafael like them ibe big D abakere bo barenya matemati bukebuke bishikana ku mugezi akan rap cyane gose rap yandi meze nk'imiriro muri saplo nk'ikibombe fake G's kabafutisha igome akan rap cyane gose rap yandi meze nk'imiriro Sasa Go scream. Scream to nature. No name. Ninaona vijua hivi. Ndio mara yangu ya kwanza naisikia hiyo kali sana. Man, Uburundi burafise tala. Yo. Tuvyemere kandi tuvyemange. Ibori iradiga man. Iradiga kwe. No tuvyemange kandi tuvyemere n'abantu bariko baturaba nimushigikire aba. Oh yeah, we na utafuna byaribisha. Ico nico kibazo rero muva mufise igihe ababo utafuna byaribisha. Imbere yanyu mba numva biri crazy. It's crazy for real. I'm happy for real. Really. Aha. Kuna kandi gastari. Andy, what do you have to say, my brother? Kuri jewe mu barapere bamaze gucyangaho novuga ko ari afite de création de création twiwe Fensi bakampamagara ngo scream polisi magarise ngo bugenda baba nk'ipiri na vesi zirenga amajana abiri shaka ke shaka mula zimena akayabo gato simba return homi wanje bakayita kukerimba. Merci. Andy waruvuze kuri jewe ari créatif afite du terme twiwe terpre na c'est bon kandi ari actif kuri stage danse c'est bon. I'm thankful for bonne chance. Merci. You good. I'm thankful. Jendi baza uyu wo mushira kuri stage akabyica. Nabibonye. Fizo. Ameze bien. Ndashaka kubaza ikibazo wewe kubera wamaze kuvuga comment yawe. Is it biroroshe kuririmba cyangwa kurapa uri kuratamba like nkuko iyi energy yo jama anacheze ahubwo iyo wari kumuha mikro akayifata ukuboko niwe wari kubona bien. Angeua. Nabibonye yuko jamaa anaweza kaua iko na confidence na ya kucheza ya kufanya nini anaweza kumaliza. Nuko nyene mikro nyene ihagaze ngao. Ariko nabimubonyemo. Mbake n'umuntu umuhaye na stage afise na mikro ku kuboko stage yose ashobora kuyizunguruka. It's crazy for real. Kusi wa muntu arapa nyene ari ngaha nyene ofite n'umuperformer kandi na ararapa na bien sana donc arashobora gutembera stage yose akayirangiza. Nicyo kintu nabonye muri we kandi package yo kurafise package kandi courage beaucoup for sure. Numva birandenze nuko ikimana courage cyane gose nibima kwishima ahubwo bima gukora cyane. Tuzohura genda ziko tuzohura quelque part t'inquiète. Merci. Uremera Imana cyane gusenga hard work. Wowe senga tuzobonane nanjye senga tuzobona. Sorry nkorera ku gusenga hard work na discipline byo bintu nkoreraga. Bless her bro. Respect. Thank you. Esther. Kintu no muhanura gusa ndimba ntazo yifushuza. Nyuma ya competition azogenda ivuture rero muri studio twi feeling no opportunity. None senga. Fizo yakubwiye ngo senga rero genda usenge. Tuzoja amanota naje kwandika tuzohura next time. James. Umefurahi sana sana. Bwanditse angahe kwa ibya rap ntavyuzi. None urukura trisha. Ndacunguriya nyene. Waruvyiteze by the way comment za ngene kuba koma. Sinarinda vyiteze ku bantu babubahwa nkaba ariko nakoze hard work kugira mbona ko no kwishikana handi hantu bandanya nkora. Congratulations. Kawasali genda baramutse amawigire shaka. Mama higwe nditeze gukora nibindi ama creativity mbikiye finale mu mpaya mahigwe ni menshi. Genda kwise scream rero. Scream ni gyo zina janje. Genda baramutse bakamamagara ngo scream. Ni gyo zina janje. Genda baramutse ama ubu kandi mwaramaye ni manuro ngo nugure Instagram na Facebook narabikoreye. Merci. Basalimie. Free or leg. Yambaye umupira wa free or leg. By the way ni kimwe mu bintu hagarara bakutoresha hagarara nga. Free or leg. Hagarara nga, come here, just come here. Free or leg.
Yeah. Iyo ni support nini cyane nabikunze cyane. Nacho. Yes, nk'umu rapper yahisemo kuza yambaye agapira kariko agafoto ka OLG Oleg Baraka kugira ngo yerekane how much amutahura ingene aririmba canke benshi bifuza ko yogirirwa ikigongo. Reka twakire ukurikira nawe si wundi yitwa Irankunda Jacques. Jacques, ni sawa? Hapo ni fresh? Hapo ni bien? Yeah, ni fresh. Uraberewe by the way. Show Thanks. them what you got. Yeah. Beat number? Number 3. Number 3. Yes. Oya. Jacques uko sawa? Fresh. Uko sawa? Yes. Niko fresh. Hauna uoga? Kaoga kadogo lakini niko sawa tu. Sasa unaogopa nini sasa? Hiyo inakuwa inatokea tu sana sana, si wenye tunaanza unakutana hatujapitia vitu vingi. Unamwogopa udemu? Niko fans wake, siwezi nikamwogopa. Yani ogopa tushapendana aje tu. Au unaogopa Blanche? Wapi? Unaogopa Andi? Bosi wangu. Andi ni bosi wako? Nani Lina. Lina ni bosi wako? Yes. Usipati manuta ya hapo tutangana pointi za bosi wako huyu. Utakutana nimekupatia kumtumikia 11. Kweli kumtumikia. Lakini alicheza kwenye clip yangu. Bosi wake shasema kwa bosi wake. Ali dance kwenye clip yangu. Peti yangu na biarisha sana. Unamtoa bosi. Unaona mpaka anavua miwani, vua miwani. Usisikie oga, ni sawa, ni sawa. Nitachungulia all the best brother. All the best. Aha. Yaki namba ngapi? 3. Namba 3. Yes. GQ nigga with the rap stand, can. Yeah, listen. Ndi mu rugendo rugana kuri fina, ndi mu rugendo. Yo, ndi mu rugendo rugana kuri fina, ndi mu rugendo. Yo, ndi mu rugendo rwo kugaragaza impano ze, ndi mu rugendo. Na. Sikio nigga nishikiye musanamu kuri beat, ndumukira ndikihebe nka Saddam. Iyo mfashe urupapuro nkafata n'ikaramu, na kindi kiba gisigaye atari ugusesetamu. Gushika muri tani bambere ntiyari blague, yari mistari kazapanima y'ubuswage. Sikio nigga fise life y'igitage, naje komeza fizo estanishile na nandi mwage. Magna shamba nije usimba kujinjira, bigusaba gutimba, bigusaba imana yo kuririmba. Wigenye bakweba guta mu mpimba, kaze rap state nije kirimba. Fake msinje kubaterira je muri game kurontera imikimba, mbisa mzimba huyenza team. I'm a party no cap, I'm the best no doubt. Rappers tremble soon as the GQ niggas show up. Don't never ever play with GQ. Ndi mu rugendo rugana kuri fina, ndi mu rugendo. Ndi mu rugendo rugana kuri fina, ndi mu rugendo. Yo, ndi mu rugendo rwo kugaragaza impano ze, ndi mu rugendo. Na. Fire sing ariruka naje ndaririmba, kwicarika impano namaze kubihimba. Harageze naje nitwe ndugwe hose mvugwe, hip hop mu Burundi ndayibera umutwe. Ticyumfashe mic ndekura flow bagatangura kubuguma. Rap ni wa mudiho batera kagere banawushira inyuma. Rap ni wa mudiho nzoko mvugira ntazo kugera numa. Windaciye muri game kandi yo usinga isubira inyuma. Je ndakaradi nka Che Guevara shitse kuri beat niga nkora barabara pa bose wemera hamagara ndabacane bataye bamara. Uye nakuri na mane bisaba kugira shobore kubanga nyose bampunya kugende kwameza mababa kujya kwa pilipili niko mabara pere bose ni jiwenda bagaba. Remadidi bikombe ni cheda biterura tara bukibura sipe funi kota kebura biti gyumba muri medura je ni bya kugira ubushima ndaje ku butero. Isa muri rugana kuri fina, ndi mu rugendo. Yo, ndi mu sasa Lina leo kuna matatizo mengi sana. Au usiseme kwa bosi wake, usiseme. Asiseme. Tuanze na wewe Fizo.
Kwanza kuanzia kwenye outfit, uimbaji unasemaje? Outfit ya jamaa umeelewa kwanza? Mwenyezi Mungu naomba unipe pesa nyingi sana za kusaidia watoto wa Mungu. Amen, amen. Sema amen papa. Asante sana, amina. Nashukuru. Sasa twarahezagiwe. Ayona ma émotion. Oui, c'est vrai. Kuri jewe novuga officier voix iri présent. Merci. Kandi identité iri direct no kuvuga mu kubariri ku barapeur. Ikintu gikuru niyo voix. Kandi ugira merci. Uramuzi Snoop Dogg? Yes. Ziga rapper, ziga ma old school. Ndamuzi. Kabisa ufise impano nziza cyane. Murakoze. Ego kandi courage cyane kabisa. Merci. Nkene kukubona muri final suko. Merci, ndashimye cyane. Reka ngwa gatikesha. Merci. Ego bonne chance. Jana buze nivyo naandika. Ngoya. Ulisema mapo ni sirdisi. Lakini hakuna kisi mtu unaweza kupandisha. Unaweza ukasema huyu jamaa amefanya. Ndio nasema kwa hiyo manota unaweza kufanya kama kenze hivi sirdisi. Hapo mtakuwa kenze ni nyingi. Wekeni tu kisha mnasema Jacques kafanya poa. Yes. Mambo kama haya. Iyo borongo ndi murugendo. Uma chaki unavuga kare. Chaki unavuga kare umuntu arimba ikintu kigasigara mu mutwe w'umuntu. Urabona? Ndi murugendo. Wapi tena? Ukitaka wende kulala. Uko na miaka ngapi boss? Uko na miaka ngapi? Hivi niko na 20. Ile siku kwa 19. Uko na 20. Hivi nimeneza 20 lo deut. Ndogo nimeneza 20. Juzi tu. Happy birthday. Urachari mu rugendo. Dwe kandi uri mu rugendo. Ase bombokla, I'm the rap state killer. Nje nangura bandibo barakurikira. Bless a man, tewe niterarukira. Ibindi byo ntumbaze. I'm gonna pan them. Ndabahibi kuye simba hibi pande. Muru no muziki, nijewe apande. Piga salute yo. Ase boom shakalaka laka bomba badashaka yuko shika finale barahumba humba barazi yuko ndabasumba nimba batakemera nibaje kugatumba tumba filme on the beat tell me who's the king somebody call me king somebody call me king I'm the chick you basi agatike wakaronse so merci beaucoup hama unaona alikuwa na woga hivi sasa boga abantu bariko baratumviriza bariko baraturabasiya tu abakandida s'il vous plaît nimikure bikiri ku mutima musaragurike kuko jo ega no gusara n'umwete ibagabo niswanze unasema anaitoa sauti yake anaitoa fresh confidence confidence nimuze abakandida nimuze nimugire ico mutinya twebwe ntitujyana nta kikandi naho umuntu yo gukasura cyangwa agira iki ubuzima burabanda for sure ndashobora kuba nagukasuye mugabo kuvuga yuko ngo bici biherera ngaho nimuze mufise confidence nimuze mutwereke mwereke surtout abantu bariko baraturaba je nagukasuye bavuge ati Fizo ujya muntu yaramurenganya nivyo dushaka cyangwa abajije abajirwa ni ebana ujya muntu baramurenganije nimugire courage muze vraiment mutwereke ico mumaze mwereke abantu bako baraturaba ico mumaze Esther yego oya gusaje ntangajwe nuko ntafise isura yitonda yani mimi nimeishiwa tu Lina urumva ko Jacques ari multi talented yaragutambiye and now he's a very good rapper. Igihe namumenye yari umutambi yari muri 2019 19 ya urumva hezi imyaka ingahe tutarabona. Yes yaratamba kandi yari mugufi yarangana na wewe. True yabaye muri Amela oya yarangana it's okay mugufi anyway. Nizie manuro umutekerera like umemsikia vipi na unamshauri kitu? Yuko sawa anaweza kubadilika anaingia kwenye raga you know zile za kina Shabba Ranks alafu tena tunaingia kwenye unaweza trap trap unaweza yote
Alafu Fizo, kuna namna watu kama hawa akipita kweli unasema huyu jamaa anaendana hata na hii style eh. Unaona urefu wake akirap, it's crazy eh. Thanks. Hey. Merci beaucoup. Merci. Ki gangster. Kuna kanani kuna ka ventilateur moyo kote eh. Kana mpepe kupuliza nini? Wapi? Baina shawa kushaza nungushinyiriza nazo. Nimependa outfit iko sawa lakini sasa kajoto mwanangu hapa problem. Baita still artistic. Aha. Congratulations my brother. Thank you. Manuru Azumbi say. And we wish you all the best. Thanks. Okay. Thank you. Thanks. Thank you so much kuri mwebwe mwese muri live kuri Facebook za Isanamu Media. Turi muri demi finale ya Nanje Ndaririmba competition itegurwa na Isanamu Media iri kumwe na Bantu Boy Entertainment. Lino higanwa kino gice cha kabiri cha Nanje Ndaririmba kikaba gifashwe mumugongo na Africalia ibicishije muri projet akaranga aho ya Pasak Burundi. And right about now turafise aba candidates barenga 20. Twariko turakira aba rappers inyuma yo kwakira abaririmba gospel music batanu, twariko twakira batanu muri rap, tugomba twakire ugira gatanu muri rap kugira ngo tuje no muri R&B. Tuba mixingire aho muri hose kugira ngo muronke flavor iri mixed. Reka twakire ukurikira nawe sundi yitwa Kenguruka Dore Martel. Martel, ni sawa? Aka mic ni bon, tuduze? Gato. Okay. Umeze neza? Tayari bro, tayari. Piti barashushe sana. Bamukomye. Sasa unaimbia beat number 4. Number 4. Yes, sir. Sasa mimi chenye nataka hapa ufanye delivery kali. Watu ambao wako live waweze kuenjoy na rap yako kama rap. Wabonye kuna vipeti vya shavuye. So. Ewa, nukuri. Dore. Ariko ntari bitu. Dore. Abicobaye mu buzima. Dore. Chenda kwizera peti ya. Usiniangushe nukuri. Ntari. Ni fresh tu. Bemeze nukuri. Beat numéro 4. Numéro 4. Reka tumwaki tumumvirize Kenguruka Dore Martel. Isanamu Media. It's young people. So guys, like narema tugengwaye ariko bwanashize tusimani bikora. So let's do it. Yo. Sini mufana wa drill, muga no choice. Beat yari yo-yos. Sinanigwa naongekwa na magara ngoma ndi muri the big boys. Bati duzibiri ngwaye madari yansara yefizo ya voice. Mabwira ko bise nziza yari yancitse but I almost died. No joke, niteguye imisi munane gusa mugabo ndi ngaha so strong. Having a people of vibe that dori mala dori bogo. No comedy up how my vocals. Please nigga no bro. Iyi mistari na yandusa kumi nimwe zigitondo. This wako ntoye mitende niyandaza pole fofo. Ndabizi ko ndiri best kuma nibwira yuko ndi gikoko. Imana needs struggle naciye mwe zosubiriza mu nkoko. Abafana na enemies turabana. Ragana dance on bachana. Imiliyoni zibiri zomfasha sana kumigambi ifise kandida zirose noshimira imana. Ni bang bang tujede na gang gang. Ni fyefye ntibatahura ni slang. I came to win in this game. You know my nigga banzi banita captain nibisans. 0 to 100 real quick nibisans. Tubashinurang stick nibisans. Fire emojis only yibichere gusa mugikoni uzi gang ding lonely nibisans. Every beat it easy mumanya bandika one song a devotion abaha mixtape imistari iri mafta y'amavuta gusa ngo ngusige lina ama
hustler. Everybody know we listen. Einstein wa punchlines. Let's dance on this beating. What I did on him mukanga, but I beat in the jail muganga. Estanish like a fire, I go elevate higher. And the more agenda kura yeah, I go kill him, I go inspire. Yaba battle, trying to suffer bana battle. But I die, nature boss host. Umasaya tikta, kakarabyo na namura pere no mwe tungananga. Hano wegereza hose kabaka, dabakwanya bangera mu. Yo. Yo. Hey. Je nashaka juste mvuge abantu bariko baraturaba ubutumwa babishikirize hejuru. Uru n'urwaruka rw'ejo ni generation izodusimbura kuko amashurwe aruma kabisa yandi. For sure. Ntituzoguma ngo turi ba fariyazi iminsi yose. Ariko je nezerwa mbonye hari umuntu, hari abantu, hari abaririmvyi bobandaniriza aho twagejeje nk'uko natwe twabikoze nka havuye ba Canco generation ya ba Canco ikintu kimwe gusa nuko no kuri leta irabe ukuntu yofasha aba bajene kuko barafise impano ntibashimye kuja kwiba ngo babe bisuma, ntibashimye kuja mu ishamba ngo baba barobel, ntibashimye kuja gukora ibintu byose bijya bishobora kugira ingaruka mbi umuntu, ariko bashimye itala gukoresha amatala yabo kuko n'amatala ava ku Mana, ni impano bahawe n'Imana. Nukuri barabe leta irabe ukuntu yofasha abajene. Nimba natwe tubikora kubw'urukundo rwo gukunda igihugu, n'ahandi tari kubireka, nari kuja kumwa canke nkaja kurima, je sais pas. Ndasavye cyane gose leta irabe ukuntu yotunganiza aba bajene, yoraba ukuntu nukuri oje tuko turagera muza kiva so twokunda nkumva umwana wanje narafuye ariko arambwiye ati papa hari undi muririmvye asigaye aririmba neza cyane ibintu nk'ivyo ego hamwe no munsi rero baje bashushe abahungu bose baje bari gado mukazi mapantalon na vitenge baje bari gado kazi je sinzi ukuntu tubiharura je moi je sais pas kurikirana je te jure nukuri dore yo bro, respect bro, thank you respect, thank you very much. now tuzohurira jenzo gwa respect igwa Respect to you too. abantu bose bariko baracanga, abantu bose bamaze gucanga vraiment barafise impano. Uri muririmvyi ifo kuvyemanga ukabivuga bivuye ku mutima wawe, apana byari byo kwikausha. Respect Man, respect. Ego. Jesha ukubona muri final. Ariko rero ngabira tukora. Rega bwaheza ariko. Stere bwaheza. Nuriza guheza. Wamukomye tayari. Nifatiye beat ndabiheze neza byose. Esta unasemaje? Sawa. Iko sawa. Nuko fuza ku maduka se mengo twe n'abantu dufise. Basi nibambe beat ya old school basi tubanda. Yeah, kambi. Jesha kuba. Ibe ngo. Jesha kuba. Lina, comment yako. Ilikuwa kali. Alafu nimesikia warugwai malaria warusaraye mu gitondo wanditse nuzenya mu gitondo uramurahiye yuko uza kubyica bigacika. C'est très bien. Yes. I like it. Nice. All the best brother, duhure muri final. Andy, Thank you. mwambie Peti basi asikie hata mawili matatu kutoka kwako. De Martel, nuko wabisoma. Akazina k'ubuhizi ni Young Devotion.
kazina k'ubuhizi ni young devotion. Iyo rero zina ni rirerire uzoroha akazina kagufiya abana bazoshobora kwa umwana ngo young do ndashobora kugira devotion gusa. Nawe imba wita non yo va doré non c'est doré doré c'est iyo ngo young devotion afandi nawe naona ya kupiga gitari tu acha niregeze, acha nitonge mapwe hapa, lakini uko sawa. Jamaa nafsi nizina giza doherira hagi. Bonne chance. Alafu kuna kitu kimoja ndashobora kuyiheza verse number 2. Oh yeah, reki bibi umeze neza. Thank you. Urakoze. Unasikia imbere yuko ugenda abariko bararirimba ngaha baci imbere ya bafizo, you never know, barashobora no kukurondera fizo babwira ndafisiki rap I want you ugacamo, that's birashoboka, you understand, so that mugende muziko you guys you are very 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 talented. Thank you murakoze cyane. Nabakiri inyuma mwese mutahure ko kuba mwashitse muri demi final, you guys you are very talented. Thank you so much Dore Martel. Yari wanyuma mu ba rappers twakiriye batanu mu ba rappers. Mane wahezagira mwese. Yo durire muri finale man. Mbega kama nishi ya kuravye bien Yo tugani we naye nishaona pocket. Aisha sema. Hizi rap mmezisikia za watoto watano? For sure. Na ugerageje kuraba n'amakommentaire kuri Facebook bavuze ati ngo muragowe. No, byava bibagora. No, apana ngo byava bitugora deja. Byamaze kutugora. Biriko biratugora. Urazi fizo. Tunaanza kosa kitu enta shpa. Tunakosa shpa. Shpa. Yeye lugha gani? Ngo shwa. Nasema shwa. Chayo. Non, sérieusement, turavye baje biteguye. Baje biteguye cyane. Urumva? Sasa hapa patakuwa probleme. Haraza kuba ikibazo vraiment. None meandaka kisimbi tutafanya vile baby? Ivyo turaza kubikora. Nivyo mbako tuza gukora kuko kuri kimana turafise problème. Abantu bose bamaze guca ngaha vraiment. Bariko babikora neza. Mina kusa hata wa next. Wadukwegeni watanguye neza. Ujatanguye kandi yadushize muri muri. Wadukwege wengine utaka kuye banafanya vile vile. Sasa abari hariya ni hivyo. No, nukuri abakandida nibaze vraiment. Bashavuye. Bari amavubi. Bajya abantu ntibadusuzugure bari hajya anyu. Ego. Hama no kuba ariko barabaza ivya final murindire tuzobibabwira nimba tuzobatumira kuko show biraryoshe cyane bizoba bisara for sure. Stick around mugire like kuri sana muzoyibona kandi murashobora kuzotumirwa muze kuraba performance live z'abandi muri bajya 10 bazoba bari muri final.